semuanya, kembali lagi di channelnya aku. Kali ini aku masak dan mukbang. Hari ini menunya adalah untuk buka puasa guys. Jadi aku mau numis. Ini ada ikan asin rebus, nanti dicampur tempe, ada terong. Terus bahan-bahannya yaitu ada bawang putih, ada bawang merah, ada cabai hijau, nanti ada rempai warna hijau. Ini yang hijau yang muda ya guys. Jadi ini sejenis tomat tapi lebih kecil. Terus let's go, kita masak. Nah teman-teman, sekarang kita buat bumbunya, bumbu tumisnya. Ini diulek ya guys. Bawang merah, jadi ini diulek kasar guys, jadi nggak usah banget. Terus jadi penggunaan bawang putihnya sedikit aja biar nggak pahit. Masukin cabenya. Nah sekarang kita kasih garam guys, sedikit aja. Soalnya kan masak ikan asin, takut asin. Nanti tambah gula sama penyedapnya kalau udah ditumis. Jadi nggak usah halus-halus gini aja guys. Irisin. Ini ada rempai hijau. Kita tambah itu guys, tomat. Bumbunya udah jadi guys, jadi kita goreng dulu ikan asinnya, tempenya sama terongnya guys. Check it out. Habis itu kita goreng terongnya guys, cuma sebentar aja, setengah matang aja guys kalau terong. Ini ikan asin rebus. Oh my god. Kita goreng setengah matang juga guys.
nasinya udah setengah matang, kita angkat. Ini teman-teman, semuanya udah digoreng, kita masukin bahan-bahan tumisannya. Mama sih, mama. Kita tumis guys. Kita tambahin tambahin gula, kita tambahin penyedap. Yap. Kita tumis lagi. Kita tumis lagi sampai harum bumbunya. BTW ini jam 5 ya guys, jadi bentar gitu buka puasa. Kita masukin ikan asin sama tempenya. Kita masukin lagi terongnya. Aduk. Kita kasih air sedikit guys. Kita tunggu bumbu-bumbunya meresap. Ikan asin, tempe, dan terong. Kuahnya itu nyemek-nyemek. Ya Allah ya Rob. Kita tinggal nunggu buka puasanya guys. Sumpah ini baunya mana-mana pasti. Sambal ikan asin terong tempe ala Kontume. Teman-teman, jadi guys nih, tumis terong ikan asin tempenya jadi guys, tambah lagi bakwan. Selamat berbuka ya guys. Makan guys. Selamat berbuka guys. Ikan asinnya. Rasanya pas walaupun nggak dicicipin. Pas, nggak keasinan, nggak manisan. Mantepin pakai nasi. Mungkin kurang lebih 10.000, tapi bisa menghasilkan masakan yang enak.
Coba lagi ikan asinnya guys. Ikan pakai nasi. Sederhana tapi nikmat. Enak. Tempenya pakai nasi. Nanti video selanjutnya tetap tentang masakan, tapi kita beda tempat. Kalau nggak di sawah, di kebun guys. Nanti kita setelah Ramadan ya guys. Kalau sekarang siang-siang masih puasa. Enak. Terong itu masih muda banget. Ada manis. Ikan nasinya guys. Di antara yang lain, ikan asin rebus the best menurut aku. Coba. Makan terong, pakai tempe, cuilin ikan asinnya guys. Ini itu, antepin nasi, amplop. Apalagi kalau makannya sama pasangan, sama pacar, di sawah-sawah gitu. Ikan asinnya lagi guys. Antepin pakai tempe, ikan asin, terong. Tepin. Amplop guys. Beneran. Bukan karena di video, ini enak banget. Beneran enak. Udah murah, simple, best. Terong. Habis ya. Ikan asin ya. Suapan terakhir. Pakai tempe. Bis. Banget. Modal 10.000 lumayan banyak, enaknya kebangetan, mantap pokoknya buat nafsu makan. Selesai guys, habis. Makasih
makasih yang udah nonton.